Nijini bosta bosta rang mano borok. Pushpa Bonton je o je tak Taj Hotel khaina naimani. Bwrwi no no andolon khairika, TSF no andolon khaika, TISF no andolon kha, chhatro andolon khairika na bole na? Joto no andolon khaika. Bosta thaisa 253 koti rang manwi le waisa bukhuk. Srok! Kok thaisa bosa kwrwikha. Ma bujinai chwng. Tini ani takhuk Poritos Radhamala. Radhamala sub zonal chairman se bo. Sub zonal chairman se bo, o Dhirendra ni jagani. Poritos song se o andros no swnam bo. Bini o bagan ni andros no. Tini bo se tikiliya tongwi ma phaikha na bole. Ha? Joto saimankha, saimano bongthani password tongo se password khus khulaiya, khulokno password agami dino. Election joto phairwrwk password khulok rwrwk, election joto phairwrwk password khulok rwrwk. Taklai chwng ADC o chini thani 10 jono tongo tei paanch jono se nango. Paanch jono chwng bwtwi khe Modi hai to mumkin hai. Phainai no phainai tei achuk narwk maya. Ek number seat, Boboranjan ni seat. Ang nokno sai kwlangma challenge o ang thangkha. O Bru resettlement camp rokno borok sao, "Sir, chwng o aphuru khe chwng o jati jati hinmani jati no waisa body na ri naikha, kono phone se maya. 1 kg mairum phano free cha rijakya borok. Othocho chini Modi song tabuk porjonto free mairum chari tongo." Chwng norok bai no tongnai hinwi borok jotono phaikha. Tabuk koyek din ni bisingo bongni resettlement ni je leader rok chini mukhyamantri bai malangnai. Aboni bagwi no norokni Dumasora o jara norok tini young juan nokhorwi phaikha, phaidi. Chwng o Dumasora no agi Dumasora chini sorkar phaima pore tamo khaikha hoku twisa. Tini bini ama ek somoi montri, bini babu bo Lok Sabha ni MP wngkhwna bole chini borok ni bagwi mungsa da khailangkha. Chwng to bono sonman khaio, ijjot khaio. Raja hwnkhe raja ni moton tongna nango, neutral. Hwnkhe se chwng Maharaj, Maharaj khai chwng jotono sonman khainai. Bo tabuk Tipra Mothani MDC. Rajnoitik phaikhe nwng hinjaknai no. Sojjo jojjo kwma khaijak khaima khainai nwng. Bo Tipra Mothani MDC ya diba? MDC no bole bo. Takarjala bachawi jiti ya diba bo? Ni MDC ya diba bo? No rajnoitik khaikhe bo ang bo kuljaknai. Ang bo hinjak le. Swi musuk. Ang bo jama cha phai hinwi tobo sojjo ma khainai jati bagwi samung tangmani bagwi. Ha? Swi hino, musuk hino, musuk bwsa hinjago, rignai thuklo rwnai hinjago. Hinjak le, sojjo ma khaina, rajniti khaiya no, public bagwi. Tini ang oro phaimani 24 koti taka ni tini ang sanction khaio, chini cherai rokni bagwi. Hostel sanction khai phiyo ang tini. Karamsara duita, bwrwi rokni, chwla rokni. Tarpore o bo, ei, Monu Soilen tabo kaisa, Samono kaisa, tarpore o Baganbari o kaisa, Kathalsara o kaisa, Nepal tila Kathalsara ta kaisa. Dumasora norokni o jaga ang khainai tabuk sai kwlangkha o jaga bwrwi rokni hostel rinai o jaga hostel bwrwi rokni hostel rinai. Sudu norok jaga simi ridi ano jaga phunuk ridi bwrwi rokni hostel khai rinai ang. Chwla rokni hostel tongo ang maso phaiya phano ekbar duibar phai tongo bo cherai rokno naiphio. Bujikha norok sudu jaga ridi ang hostel khuluk rinai. Chwng development khainai, chini bwsarokni bagwi chwng khainai, kintu kok bai simi ya. Borok hwnkhe 5 bosor ri rohorkha. Tabuk hwnkhe tamo sakha, tei waisa chwngno ridi. Tabuk khe chini mukhyamantri nango, hwn sai tong sakha. Waisa nono 5 bosor, 5 bosor se no kuno khaimaya hwnkhe, tei 5 bosor no khaida mano. Je rang rohorma se, ang rang rohorma se, je rang rohorma se borok sothik babe kam phwnangwi maya. Lamani rang rohorkha khe borok o gari pailainai, yaphuru lamani rang rohorkha bai London o thangwi, thore thore khe mwsai tonglai sanai. Bujikha? Nongni rang se bo, borokni MLA rok, MDC rok, tamsa o Bikash nini babuni rang dan. Ani babuni rang ya, mo jonogonni rang. Ani babuni rang chakha kai, ani bwkhani dukho nangyo. Jonogonni rang no si norok thangwi o jaga thore thore thangwi mwsai, mwsai tonglaio. O Thailand rogo, London rogo thangwi. Dukho nanglaio no? Ha? Mo nongni rang se. Uskang hai ang sakata norokni hisab ridi, hisab ridi khe beton boton joto kasunai nokno tei rang rohorliya ma. Rohorma Maharaj phai kawi sai tong hai ga, mo nwng pap nangnai, mo kormochari beton maya khone. Nukhung bai no? Ha? Jab khiklai rinai, jab hisab sothik bai riya hwnkhe, o je twimuk thangmani twimuk waisano chabi rinai, mothoro rinai. Rang chwng sir horo. Agami dino ADC o jotono chwng sorkar phaikhe jotono khulugwi rinai ADC ni. Je je nangmani kintu borok phaikhe chwng riya. Je ADC o sorasori rang rohornani mobo riya. 50 ta seat khainai mobo riya. Ri thakhe borok hisab sara khoros khaio. Ekta system tongo sorkar chaloknani, budget hinwi tongo kaisa. Nini babu jodi no nono bazar khaidi rohor khe babu moso 100 gram tudi, berma 200 gram tudi hini hisab khe rohorya diba? Nwng jodi no o rang bai thangwi nwng o jaga misti chawi joto ses khe khe wngnai diba? Hisab hwnwi tongre jotono sorkar chalokmani borok hwnkhe kuno hisab kitab si kwrwi. Je bwkhao phai mono khoros khaio. Gari pailai sinai kaham kaham ni gari pailai sinai jonogonni bagwi kuno khaiya. Abono ma buji sinai. Tabuk hwnkhe borok tam khaikha norok nukhuna jotono. Tabuk hwnkhe Reang rokni bagwi bo community hall po. Tei Tripura rokni bo community hall po. 1 taka rang kwrwi o jaga community sudu admission sanction siri o rang rwnai malik o sanction kwrwi mo ba thase thokai se thokai. Ta porikha no sima tongo. Vote paranna bai se ta khai community hall rio rio hwnwi 4 koti 5 koti 5 bosor se nwng borok thuida tong. Thuida tong hwno. O community hall borok ni pocket o da tong. Aphuru khai sindi no. Tao kha community hall ni po, mwtwi ni po, khwtwng ni po, mwtwi ni po, khwtwng bai chini bohok banchiya. Nini bwsa chakri mana nangnai, bwsa chakri mana nangnai, lama wngna nangnai, twi wngna nangnai, current wngna nangnai. Kutung khai malai ya nora. Kebo ta birat cholo. Norok je kutung khai borok bai ya phiya. Ta kutung de. Jotono no motha kaisa, motha kaisa rina 1.5 kg tongo jaga. Kutung khai malai ya nora. Kebo ta birat cholo. Norok jotono no motha kaisa, motha kaisa rina 1.5 kg tongo jaga. Kutung khai malai ya nora. Kebo ta birat cholo. Borok tebo saimano. Agami dino tongdi, bong logi tongdi, chini Sanjay babu logi tongo, Shambhu babu logi tongdi. Chwng chini rajyono development khainai, chini bwsa bwtwino agok rinai, chini school nango, college nango, hostel nango, school nango, lama nango, joto nango. Kintu borok chwngno kasu. Bwskango chini borok bujikha, dopha bai bo chwng mayok pungya, jati bai bo mayok pungya, chwng mai chana nangnai, chini development nangnai. Chini bohogo mai tongo, chini bwsa bwtwi MA pass, BA pass, doctor, engineer, IAS, IPS wngna khai. Ahaino automatic no phainai. Tabuk mone khaidi, o district ni DM ani Tiprasa. Tiprasa bai kam khagwi tabuk. Ha? Swkang bariya chini cherai rokno doctor, engineer, TCS officer, IPS officer, IAS officer, police officer ma swnamnai. Tarpor haino automatic phainai, sikkito ma swnamnai. Chwng ta thokokjak bai sidi. Bohut thokokjakha, chini ADC nirbachon tei koyek dini bisingo wngnai. Norok swmai tangdi, je bwskango ADC o chwng joto pal khai samung tangnai. Tabukbo jara Tipra Motha khai tongnai, bibinno dol khai tongnai, borokno bujok. Kintu chwng sontras bisas khaiya. Chwng sontras bisas khaiya, borok hwnkhai o BJP ni bungbo meeting misil hwnkhai chini gari bokhogo, thangwi nok bokhogo, rubber tangkhang rio, chwng bisas khaiya kintu. Chwng borokno hamjakma rinai, hamjakma mannai. Hamjakma rikha khai hamjakma mano. Jobordosti togwi buwi nwng bono BJP khaikha khe swnamkha khai, bo andos boro hwnwi nainai. Bwkha bai bo phaiya. Bwkha bai chukde, bo BJP naituknai. Chwng sontras bisas khaiya. Kaham twi kwchango a bathago, twi kutungo bathagya. Norok nukha bwle khali bulaio, toklaio, BJP ni gari kasuo, nok sokchao, mwtwi ma. Jokhon ang, jokhon norok nukha ang, are bo je mai mai rina hin samani. Nukha bwle protibad, protirod, protisod. Nwng ano khanga thapra phungsa rikha khe, ang bo nono rinai, wngya khe boro boro wngya. Tei tamo saka, jara gunda khainai, bodmais khainai, jara soitan khainai, Kok khaide khugui thumai hinji sao ang. Saya ba? Tabuk milal man tha. Mare bodol mai sumari nai. Iya soting ya kaham ni bol tabuk mai kwrwi. Thik da? Kaham borok bo nainai je kaham borok no jotono yokhogo. Aboni bagwino norok active khe bachadi. O chini hoku twisano teibo unnoti khaidi, haino hoku twisa oro unnoti wngjak. Bujikha, nongni hoku twisa haino agini simino nongni jaga unnoti wngjak. Ang nongni logi tongo, sob somoi logi tongnai. Ang montri ya, ang Toslompa se, Toslompa. Toslompa. Sob somoi ani nok doga khulokjak. Jekuno somoi norok phaidi. Norok jodi no bosta rok odi thudi hwnkhe ang bosta thwi mano. Pukhuni twi ni nighe pukhuni twi bo nung mano ang. Bujikha? Ang khai borokni bagwi kam khaina phaio. Baksa hwnkhai tini 8-10 jona bagwi phaiglak hinya diba? Ang khai ekjona khai ekjona phano thana hinwi phaio. Ang hwnkhai songothon saimano bujio. Ang ani Bidhan Sabha o 1 bosor ang nogo thangya, Khojendra Jamatia no hari achar nogo thangya ni sao. 1 bosor nogo thangya ang. Nunasora, Kakrasora norok bumung khna, Ganganagar border. Kaisa nogo thangmani le ri si kwrwija, khairokma sisa. Hor tongwi se horai laijao. Tamo khai ani logi kaisa sangbadik tongo. Bosta to tongo, hwnkhe bosta tongo, hwnkhe o hor gana no bosta boi ma thukha. Mai kwrwi bohogo. Mwswk khai songothon khaikha. Aboni bagwino chwng borokni bagwi samung tangnai, borokni bagwi kam khainai, norok samung tangdi, borokni bipodo logi tongdi, jokhon borokni bipod phuru, aphuru se norok borokni logi tongdi. Borok nono hamjaknai. Hwnkhe nwng leader wng mannai. Aboni bagwino norok phaima upalukha, bwskango ADC nirbachono norok jotono pal khaiwi chini Monu Soilengta haino jitijak kwbang khe teibo jiti ridi. Je chini Monu Soilengta no khe hari ri manglak le na? Mamano? Wanjwi to motha khai kaisa khaiya, khoroksa khoroknwi khaiya. Thik diba? Bui ano sao nini Krishnapur no pass wngya hwnwi. Mothani borok rok ta election ni swkang. Ang saka bo hisabo bo ongko, bo university poriwi norok ano mo pass khai hwnwi sa, ang saka ta. Wansa voter tongo 21,000. Tiprasa voter tongo joto 14,000. O wansa Tipra Motha pogwi ba singya. Thik da? Na ang saka ta ek vote bai phano ang pass khainai o Krishnapuro. Hisab se bo se borok Tipra Motha bai sabo, "O nwng fail. Norok bo university porikha," ang saimaya ang saka ta. Wansa vote jebe ano rikha. Wansa vote bai no ang pass khaikha, Tiprasa vote kisa mankha. Aphuru rajani ha-o jotono ribaikha. Waisa naigwna, waisa naigwna hwnwi naiwi naibaikha, tabuk bai o kopal tokhok tongbaikha tabuk. Bujikha? 5 bosor ses. Naigwna, naigwna hwnma, 5 bosor ses khwnangliya. Greater Tipraland maliya, kuch na kuch bo maliya, interlocutor bo maliya, life phat bo maliya. Borok ni khe leader rok ni khe manbai khe. Leader rok ni khe joto manbai khe jonogon maliya ta. Aboni bagwi ma bujinai jonogon bibranto wngkha. Ekmatro mannani lama hwnkhe Narendra Modi. Mano rwna manani hwnwi bo kwbangwi tongwi kheno bole Modi ba. Nwng tini no BJP bai nokhor phaidi, Tiprasa no jotono hamjaknai. Tiprasa ni kok khe sao, yang khe BJP khe kwbangwi tongwi. Nono khe BJP ta khaidi khaidi hwno. Ha? Boro sadi, borok no sadi swkang bariya, norok ni nok kaisa no thik wngra di hwnwi, norok thansa wngra di sagra di. Buji khna bla? Chini bwskango chini te naharmung, Tiprasarokni naharmung, chwng success wngnai, mo BJP norok jotono vote didi, mo seat no tei kwrak khaidi, tei o bwskangni yangni seat Radhamalani, o Radhamala nung seat ni mung tamo sikmo? Demsora, Kochusora ni jodi no jai.